Alum bơni abih bang mĕt wa, ƀing ƀôn sang khăp ƀing kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê ră anai mơi phrâo hmâo mă hăng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, hmâo lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta. Prŏk ƀuah kơ bruă tơlơi hơdip ƀing phung roh ñu dŏ mbĭt hăng ta. Laih dơ̆ng phat kơđi ană ƀôn sang čơrê brê ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi ah, hiư̆m pă tơlơi ta ƀuh ră anai kơ tơlơi Yuan hăng ană ƀôn sang. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, dah kiăng tui tơlơi phiăn ñu. Laih dơ̆ng đa ană ƀôn sang plơi pla ta pô, lăng kơ ană ƀôn sang ñu pô hiư̆m pă lĕ, dŏ hơdip hăng ta ră anai. Yua anŭn đa tŭm klôm đa lĕ hil, đa ƀuah, đa lŏm ta yơh, ƀu kiăng tah Yuan. Kơ tơlơi hơdip hăng ta anai. Yua anŭn mơi thâo tơ ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng ayŏng adơi, mơi ƀuh, mơi thâo mơ̆, kơ tơlơi ih, kơ ƀing ih kơnăp tap ƀu kiăng kơ Yuan djơ̆ yơh. Tơlơi ƀu kiăng kơ Yuan anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, yua dah ta ƀu thâo nao ngă ôh ayŏng adơi ah, yua dah abih bang Yuan, ñu dŏ pĭ pet ta ñu plư lĕ jung ta pô đôč. Tơlơi anai ƀiă mơnuih đôč ƀuh. Samơ̆ truh ră anai thŭn 2000 anai lĕ, thŭn 2024 anai mă mơ̆ng thŭn 2001 ta ƀuh lu yơh. Tar ƀar kơ Yuan ƀu hmâo pơhiam ôh. Anŭn ayŏng adơi ta dŏ pơ čar rơngiao, ƀôdah dŏ pơ čar, čar dih čar anai ta lĕ Yuan Nam ñu hiam, Yuan Bắc ñu hiam ôh. Anŭn ơi khua ta đưm đă ră hlâo rơnŭk ñu dŏ hơdip ruă ruê đưm đă hlâo kơ ih hmư̆, ayŏng adơi ah. Eo kŏ, eo jŭ, ñu ƀu tơkuih sel đôč. Yuan lĕ ñu ngă kơtam mĕt wa ră anai ih ƀuh yơh. Ñu ngă hiư̆m pă. Ñu brơi ta pô, ngă dăng ta pô. Ñu hiư̆m pă ñu mă gak čŏng lĕ. Mă lĕ dơ̆ng mơ̆, ngă grŏn gak, ngă grŏn gak čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆. Yua anŭn Yuan cơ hội hơnai ñu ngă ană ƀôn sang ah. Ñu dưm, brơi dăng pô ngă dăng ta pô. Ñu ngă anŭn kơ ñu dưi hmâo cơ hội tơ ñu hiư̆m pă ñu lĕ. Mơi hmâo ngă ôh, mơi hiam klă đôč mơi. Dăng Jrai ñu pô, dăng Đêga ñu pô, ngă dăng ñu pô, phat kơđi ñu pô. Ih ƀuh yơh, ñu xử, ană ƀôn sang ta ñu xử, hiư̆m pă ñu mă, ñu pia mơnuih wơ̆t lu ñu iâu xử lưu động. Phat kơđi lưu động. Xử lưu động phat kơđi mơnuih lưu, mơnuih lơpul lu hiư̆m pă, ih ñu lĕ lĕ, ƀu djơ̆ ñu ôh dưm tơlơi soh gơ̆ ñu lĕ. Ƀu djơ̆ mơi ôh ñu lĕ. Ană ƀôn sang ñu phat kơđi ñu lĕ. Yua ñu soh. Mơi ƀu kiăng ôh phat kơđi ană čơrê pê ñu lĕ. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh yơh ayŏng adơi. Anŭn brơi ih ƀuh pơñen. Ñu nao hăng luật quốc tế, ñu ƀu dưi dŏ ôh, ñu soh ñu tơ. Ră anai hiư̆m pă ñu brơi mă ƀôn sang ta pô yơh. Kiăng pơdưm tơlơi soh dăng ta pô. Dưm tơlơi soh ta pô hiư̆m pă ñu lĕ mơnuih Đêga pơdjai mơnuih Yuan. Ta khŏm tŭ phat kơđi kơ ñu anŭn yơh. Tui hăng rơmah Yuan lĕ ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơ̆ ayŏng adơi ta lĕ anăm tui ôh Yuan hưt. Anăm tui ôh Yuan kŏ tlô ƀu hiam tah. Anŭn tơlơi hiam ƀu hiam kơ yua kơ ñu pô thâo ană ƀôn sang ñu pô ñu ƀuh. Tơ kâo pô kơ thâo. Tơlơi hơdip yua ñu dŏ hơdip. Ñu thâo asơi ñu song yơh. Tơ ñu ƀu thâo asơi anai kơ ta yap ñu hưt yơh ayŏng adơi ah. Anŭn yơh gih dih dŭng pham ta pơkŏn ta khŏm pơkra kơ ñu. Tơdah pô hlơi lĕ ƀu kra tơpul Đêga tŭ kơdŏp wơ̆t tŭ čơt ngao ta čơt kra kơ pô đê. Mah Yuan đê. Anŭn lĕ ñu hiăp lĕ ñu thâo asơi ta yap ñu song. Yua dah ih ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta, tơka ƀu lĕ tơlơi hning rơngot hruh mơ̆ tơm tơkăn djru lĕ mơ̆ kơ. Asar keo tơkăn brơi lĕ mơ̆ kơ, hiư̆m pă lĕ ta mưč dăng ta pô lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kâo pô, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Plơi Rơbai, plơi Thai kâo kiăng đôč. Yua anŭn tơlơi anai lu mơnuih dŏ tơña kâo hiư̆m pă tơlơi hơdip ñu mơ̆ng sang krư̆ mơnă. Hiư̆m pă kơ ñu. Bruă ñu nao pơ Mi dih, hlơi bia ñu. Anŭn rơnŭk anŭn lĕ huă anŭn tơm kâo mĕt wa kâo hmâo hră mơ̆. Samơ̆ kâo hmâo nao hlâo kâo nao ur krao hĭ. 2008. Ñu nao lĕ 2007, 2008 mơ̆. Ñu nao. Kâo lĕ hlâo mă krư̆ hĭ. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Hiư̆m pă lĕ. Ană ƀôn sang ta ră anai. Ih ƀuh, brơi ană ƀôn sang ta tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp anăm lĕ luh ôh, kơ anăm plư kơ ta. Anăm ngă ôh tui hăng rơmah Yuan huĭ tơi. Ƀôdah mơ̆ng anai pơ anăp. Adŭng pham ta pơkŏn kơ tơlơi pơplih bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Yua dah tơlơi phiăn lĕ ih thâo mĕt wa, Yuan iâu quy luật. Ñu hmâo mơguah, ñu hmâo tlam. Ƀu hmâo ôh ñu dŏ mơguah, kăn hmâo lĕ mơ̆ ñu dŏ tlam. Anŭn brơi ta pơñen kơ tơlơi anai. Ñu hmâo quy luật anŭn. Anŭn kơ tơlơi mơi mơtă. Yua hơget ayŏng adơi ta ƀôn sang ta lu hil nač kiăng kơ ngă dăng ta pô. Yua dah mơi pŏng ƀu brơi ngă ôh. Yua hơget? Dah brơi ta ngă Yuan ta ơ mơ̆. Kơ anŭn ngă ta pô, dăng ta pô kơ tŭ yua lĕ. Yuan ñu hŏk ta mơ̆, dah ta pơngă dăng ta pô. Yua anŭn mơneč anŭn tơmĭ Yuan ñu ngă tơlơi soh anai hiư̆m pă, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn djai tơpăn čô đôč, ñu mă krư̆ kơ ta hiư̆m pă, truh 100 čô. Ih ƀuh, wơ̆t mơnuih nao hma ñu mă mơ̆n. Mơnuih hơđeh tơ krah lian ñu čăm piêng tăp năng djai pơtlê djai pơčĕ. Ñu ƀu công khai ôh ană ƀôn sang ta djai. Ñu công khai ană ƀôn plơi ƀing Yuan ñu djai anŭn, ayŏng adơi. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi ñu ngă bruă anŭn brơi ta thâo, yua dah ană ƀôn sang Dêga ta hmâo tơlơi pơmĭn. Ta pơñen bĕ kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă ta kiăng. Rơnŭk ta anai, rơnŭk tŭ mă bruă, rơnŭk ta anai, rơnŭk pơčah bruă kơ lŏn čar Dêga ta kiăng kiaŏ đuaĭ Yuan, ƀu kiăng Yuan tŭ hăng ta tah. Pô hlơi lĕ lu soh tơlơi phiăn quốc tế. Brơi tơña kơmơi. Ta ƀu dưi phân biệt ôh, ta ƀu dưi chia rẽ ôh. Pơ tơdah dưi wa, ƀu dưi phân biệt, ƀu dưi chia rẽ, ih ƀuh Yuan ñu ngă trŭn pơ ta, ƀơ̆ng ta, ñu đoàn kết ƀơ̆ng ta. Yua hơget lĕ? Hră ih, ñu kăn brơi hrăm lĕ mơ̆ boh hră ih. Ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ ñu kăn brơi lĕ mơ̆. Ñu tăm chia rẽ. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội tơ ñu mơ̆ ta ƀu brơi ñu đaŏ. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội tơ ñu mơ̆ ta ƀu brơi lŏn kơ ñu. Ñu ta brơi lŏn ñu pĭ ƀơ̆ng pĭt. Hma pơkăng pha sar ƀañ, ha, boh pơtơi pĕ pĭt mơ̆ Yuan. Ta hmâo gŏ sa ñăm, ta brơi gŏ sa ñăm kơ ñu. Ta pŭ hiam klă kơ ñu. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta ră anai hiư̆m pă ayŏng adơi. Yua tơ anŭn brơi ih pơmĭn pơñen, tơlơi hơdip ană ƀôn sang. Anŭn kơ abih bang bruă kơ ta ngă, laih bruă răm đung, bruă mơdah, ră anai ƀu hmâo đuaĭ đač ôh. Anŭn ƀôn sang Dêga ta lĕ lu kơ tơlơi tơnap tap rơngot hning čŏk hia lu bruă yơh. Samơ̆ abih bang bruă brơi ta ha pran ha jua. Kơdơ̆ng bĕ hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn ană ƀôn sang mĕt wa khua mơduôn ta đa mă không cập nhật thông tin hơnai lĕ. Lu kơ tơlơi ƀu hmâo mơdah khĭn ôh. Ñit ñu hơnai ayŏng adơi ƀôn sang dŏ tač rơngiao, ƀôdah dŏ lŏn čar tơpơngư, đăp dŏ pơ Thái, dŏ lu čar mơkŏn. Kơnơ̆ng kơ thâo hil hơnai đĭ yơh. Tŏ kâo kăn thâo. Mơdah kăn djơ̆ lĕ mơ̆ yua pô đa lĕ ƀuh lu wĕ đa bruă arăng, arăng lĕ tơkŭk thâo, quốc tế ƀuh. Arăng ƀuh lĕ arăng ƀuh, ta lĕ khŏm ngă, ta khŏm nao, ta lĕ jing pô phun pô lŏn ayŏng adơi. Mĕt wa. Ur ta ur laih, pơ čar tơngia arăng ƀuh laih. Ƀu tơlơi tơngia, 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 brơi ta thâo sem lăng ană plơi pla ră anai hiư̆m pă. Ră anai, mă bruă ră anai, arăng mă bruă, arăng lăng ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ arăng lăng pô rơgơi dŏ hơnai ôh ayŏng adơi. Ană ƀôn sang rŭng kah, ta hmâo tơlơi rơngai. Truh ră anai ƀuh ană ƀôn sang rŭng, tar ƀar anih ƀuh. Lăm lơ 11, blan 6 thun 2023 anŭn hiư̆m pă, ƀuh tơlơi rŭng. Tar ƀar mơnuih thâo, kơ tơlơi anai. Djŏp thông tin báo chí arăng trŭn, samơ̆ kơnuk kơna Yuan ƀu ôh. Ƀu dăng ta pô hiư̆m pă lĕ ta ƀu dưi ngă ôh kơ tơlơi anai. Ta ƀuh mơ̆ čô sol đĭ yơh, mơ̆ng čar tơngia, tơngia dih. Anŭn tơlơi anai yơh, ta ƀuh dăm rơbăn kơ mơnuih kơnơ̆ng ha čô dua čô đôč dưi nao hơsĭn brơi ană ƀôn sang Dêga. Arăng ƀu năm ta dŏ čŏk hia. Pơ đa ta pô dăng pô lĕ mưč dăng ta pô lĕ mưč Yuan lĕ khủng bố tui khủng bố tui mưč, mưč Yuan lĕ Dêga ta Dêga ta mưč hiư̆m pă ta či. Anŭn anai brơi anŭn tơm anăn ƀing hiăp ƀu djơ̆. Tơm pô pơkah phung mơi samơ̆ anăn djă lĕ mơ̆ng lĭk, mơ̆ng lĭk ƀu čih lui. Tơlơi ƀu čih lĕ truh ană čô čĕ ñu. Brơi ih thâo ayŏng adơi. Tơlơi ngă asâo Yuan, khŏm ñu plih, tơdah ñu thâo plih. Lĭk ñu anai lĕ mơi dŏ čih nanao mơ̆ng lĭk ñu anai. Mơi dŏ tơm. Anăn ñu, plơi ñu, huyện ñu, xã ñu. Laih bruă kơ̆t ñu ngă, čơ̆k kơ̆t ngă, tơm čô ñu, čăm piêng ih mŭn sang. Hlơi pô ñu phat kơđi kơ ană tơ čư̆ čar Dêga ta. Pô ñu anŭn či dŏ mơ̆ng lĭk. Sa hrơi dơi. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi ñu pơdah ƀơi anăp ană ƀiă ñu, ană čô ñu. Kiăng hăng tơlơi phiăn Dêga ta pô. Mă bruă kơ ñu anŭn. Tơdah ñu thâo plih ôh tơlơi anai. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang wơ̆t wa ih ƀôn sang cập nhật kăp rơmông tơlơi pơhing anai lĕ. Hăng tơlơi ih sem lăng Dêga News, mơdah kơ ană ƀôn sang Dêga ta tŭ ur krao čŏk hia ră anai. Bơni abih bang.